Tama Tangandu Terengi Shia Dabade Kariswa Inata Ane Kasson Tatendi Chi Nasha Dabade Rapta Ane Shisima Dabache Taterengi Any Shidiaki Tende Kasson Tende Sumjunoni Nazo Tende Tombo Raba Tombo Jijin Tende Yana Tunisiade Ta Karisna Nazo Tende Tombo Ani Karisna Jijin Tini Chomaswa Tende Rabat Tochini Okay, so up until the sessions yesterday, last night, we were discussing about the general introduction to dependent origination, and in that discussion, we were able to understand that dependent origination has different interpretations, and now from here forwards, for the purposes of this course, we will study dependent origination with regards to the collection of causes and conditions. And we, in the Buddhist system, we explore that through the 12 links of dependent origination. Linyi Jongi, and Kuala Koni, and Dongi Nyondong Ramba, Donga Chongi, and Ramba the Shiguris. Of the Garrison, then the Yanaki Toschini, and Kuala Koton, and Kuala Dongi Nyondong, and Ramba the Shiguris. So then, at the outset, it is important to understand what is the purpose of the 12 links of dependent origination. The purpose of giving the teaching on the 12 links of dependent origination is to explain to us as sentient beings, be it human beings or any other sentient beings, the process in which one begins to take continuous and uncontrolled rebirth in samsara. Ani karichi goresena donga da tawan de gores donga tile tawa do donga tile tawan de gores donga tile tawa do tawa chebala 동보 donga la so bate da gi chongdong gi ramba da do da donga gi ngeji ti abo che ma shi ma da wo yina ani donga le tayi tham chi cheba da wo yina yo ani tham de yabo do pi da wo do yabo ji yong yu to ge de wesene yong to ge mares. So then, when we look at that, when we look at 12 links of dependent origination through that lens, then it is important at the outset to kind of understand that if sentient beings, such as human beings, do not want suffering and desire happiness for themselves, if they are not able to understand and recognize or identify what suffering actually is and where does this suffering come from, then even if they try their best to rid themselves of that suffering, to be free from that suffering, then the method through which they try to free themselves from that suffering will not be a well-advised method. So the purpose of the 12 links of dependent origination is to explain to us how we come to suffer and where does this suffering arise from, and how can we find a path or a method which can help us free ourselves from this suffering. Yes. 동아디 지지 갈리티니 중도 뒤르기 노 중도 람바지 하고와이나 아니 동아들라 동네지야 못하게 타나 가리도 아니 바까고 그래 마도 동아기 뭐도 동아기 중나다고 지 멍에 마시 바데 아니 가르스데 동아시아디 뭐바다고 이나 아니 구태야다고 지다 아니 가르스나 동아디 아버지 같은 말했어 알레 동보 동아 문지하고 맞게 바데 문지하고 제 마타 와이나 아니 동아디 까다고 이나 피다보데 야보지 까마타 봐 뒤리 차지 와이제 디용기 다 가르스나 데리는 지 코안 고동을 한번 시기 그바다 봐대요 또 가르스나 통 조데 코알을 잡아지 봐라 아니 가르스나 당을 가르치고 위험에 있어야 돼 또 진시 그래서. So then, if one does not understand the nature of suffering and the origin of such suffering, the causes and conditions that give rise to this incessant suffering in samsara, then how can one begin to try to free oneself from such suffering?
this is almost impossible. So the purpose of the 12 links of dependent origination is to clearly help us identify the causes of our suffering, the nature of suffering, and to explain to us clearly the path through which we can hope to achieve liberation from such suffering. Yes. 제도 동아되기 뭐 동아되기 조랑 야고 중에 맛이 봐이나 동아 까완다고 제와이나요. 니가 자리마도 띠니 아니 동아 매바소야게 타는데 아주 배치동 특별해서는 동특에 말했어. So even if one does not understand the true nature of suffering and the true origin of suffering, then even if one tries to free oneself from suffering, then that kind of reprieve from suffering is very short-lived. It's very short-lived. It does not begin to address the true underlying cause of our suffering. 제도 들이인자 안에 산지기 가로선 막 동화 도스 어쩌 지용은 그바라고 돼요. 대차들에서. 가로선 의지 제태야기 동화 라바라바지. 단지 번에 동아리지 동화시야지 동화 무지 제태거리 마도 데리 신비 주비 동화다 차번 되지 동화라서 가지다 가로서 근데 동화에 무지 제태거리 위해서는 제태거리 말했어. So then when the Buddha gave his first teaching, he felt it very important first to teach the first 5 disciples about the importance of recognizing suffering. And in the course of that teaching, the Buddha explains that the kind of suffering that we are able to recognize is a very gross form of suffering, which is the suffering of suffering itself, the suffering of misery that we go through. This, due to the fact that we experience it ourselves, we are easily able to recognize it. But the other forms of suffering, such as the suffering of change and the suffering of conditioning itself, pervasive conditioning itself, this we are not able to recognize at all. Yes. 진 동가 중요하게 진 몽원다고 소도와 들이기 가르스나 아니 이지 영도 거리 들이에서 아니 가르스나 산지기 동가들 막 라트 지고야기 뉴스라고 돼 어떨지 차리 그래서 So in that recognition of just the gross forms of sufferings, then we do not begin to address the underlying cause of suffering and the other forms of suffering. So in that recognition, we try to kind of rid ourselves from that gross form of suffering that we experience. And in that process, due to the fact that we do not understand the underlying cause of suffering, then we begin to cause more suffering for ourselves. And this is the reason why the Buddha felt it important first to teach the first 5 disciples about the importance of recognizing all forms of suffering. 동학이 동아시아데 뉘지데 가로 도 맞자마이 바 신지 던도 가리지 요아 이나요고 동아이 바 뉘지 제트거리스나 제트거리스 이나요다 동아고알라 남주 채널다 나주 채셔도 안에 타는 문다게 제바자리 마도고 동아 니바 뉘시야데 아니 신지 가리지 이나요 아니 동아라바데 동아이 바 뉘지 제트거리스나 So then this gross form of suffering that we are able to recognize, it's just not only us as human beings who recognize this type of suffering. Even animals are able to recognize such form of suffering to be suffering. And it's just a difference of intelligence and the method through which we try to avoid such sufferings. Yes. 드리진데 차대기 외리지. 드리진데 차대와 인자 아니 가르레스나 동학이 못 쫓지고 미에다고 드리 차대 그래서 빼내가도 뺀다고 라바다고지 샤와다고이나 나사다고지 소속 주일은 나사다고지 요아이나 알레 나사데 동부 매바 소발라 아니 매바도 선도네 동부 나사데 가르레샤 딩의지 지에다 나사데 의지기 줘데라 아니 나사기 지진데 가르레더니 정도 있어 아니 진고고레 마도 가도 나사데 짜야기 치데지 시장해다고 지저도라고 이나 나사데 매바 조터기를 위해서는 조터가 말아왔어 나사데 가르레샤 그런 지진다고 가르레샤 용사다고 가르레샤 델라타니 되네 가르차도 그랬어 와이나 아니 나사데 매바 소고레 마도 니가 나사게 짜야다고 치데 지 시장해다고 제샤요이나 아니 나사데 가르레샤 와이나 아니 매바 조터기를 위해서는 조터가 말했어.
So then, this is the importance of the Buddha's first teaching, wherein he felt it important at the foremost. We first need to understand suffering as it is and the true cause of suffering. And this is important when we look at the analogy of the way a doctor treats his patient. So if a doctor treats his patient and diagnoses a patient, then in that process, it's just not, it does not make sense to just talk about the symptoms that the patient is showing. We need to get at the underlying cause of this disease. And in the course of the treatment, if the doctor administers only anesthesia or some painkillers for the patient, then that does not begin to address the underlying cause of the disease. So it's important to understand the true cause of suffering in order to liberate ourselves from suffering. 드리지리 차디 그래서 드리지리 차도에서 딱 나론 속이 동아디 동네 제세야 돼 단다 나도와이나 멤버들로 지자기 갑지자도 대장라고 차디 그래서 지자기 갑지 가도라고 지자라고 있나 니가기 동아 문제라고 고트 그래디 제라 딜리 좀 동아 못 치와 용고요 봐 델레티니 지 수보신달라 뉴지 무부지 존이 딜리 집에 동아 치와 용고요 봐 드리라고 지금도 와서 동아 치서 알아서 동아기 동네 지도데 대다고 차되게 그랬어야 돼요. So the way that we normally try to overcome suffering is just as that anesthesia being administrated to the patient, wherein when the anesthesia wears off, more suffering becomes manifest. So the way we try to overcome suffering without a recognition of the true cause of suffering and the other forms of suffering is just like that. When we try to overcome our suffering that manifests itself, then we only get at the surface level, at the surface manifestation of the suffering, and we do not really understand the true cause of suffering. And in that process, even though we gain a sense of like temporary relief from suffering, in the long run, we begin to suffer more and more, and we begin to accumulate more causes and conditions for suffering. 어째서 드리진이 차대거 드리진이 차대와에서 가론 속이 되는데 동아야고 무지제면 다와지 동아기 동네대 배 고탑대 야보서 못다와지 뭐더 소야기 데일리 좀 가려서 동아 문부 지로요 봐 가려서는 까동야보 마시바에서 야보지 까마시바이나 지텔리티 데일리 주 동아 문부 주 용고요 봐 드리진이 가론sol다 강하다보디 용도다보디 도시진이 용되게 그랬어야 돼요. So this is the manner in which we put ourselves through a continuous cycle of suffering. Without a true understanding of suffering and its origin, then we try to overcome suffering. And in that process, since we do not come to a true cessation of suffering, we do not know the true method to overcome this suffering, then through that process of trying to overcome suffering, we put ourselves in more misery, more suffering. 그렇게 차다리 답변은 아주 리라보토니 다 가르쳐 그랬지 빼다버지 맞지 시와다버이나 빼는 가론 소리 가르쳐는 동아를 대유치대 어느 가르쳐는 강아지 시위치대 가르치고 그랬으나 아니 가시기지 이제는 채워지바도 지 잔대자 채워지바도 아니 지 짜지 시바도 다는 시기지 로연치바 리 무부지도와 대속기 제거야 된 거로 좀 믿다고 가르치고 그랬으나 수설의 디지지 용이치대 제거를 제야 될 때니 가르인 거였으나 디지기 용화되게 섭дел라 아니 동아 무부지 용도 오라서 메시아라고 지요와이나 델레티니 니체도 소소로 tin지기 니바도 안데 소소도 많이 비 지이에 소라 강가만 고지 소고 그래 자지시와이나 대노시래 아니 지 주바와이나 대노시래 대노시기 가르스는 제대야 돼서 소소라 디지기 용이 체네 베제 지고 그래 얘는요 다나 바스타는 야고지 동아이나 그래서 비 동아 용야기 아니 가래래 제더블 종종은 베데게다고 들진 차대기 그래서 차대기도 To give you a very evident example that we can see in our own lives, the process in which we try to overcome suffering and unknowingly we put ourselves in more suffering is the manner in which these kind of the manner is the manner in which like our conducts and our behaviors are informed by such a misunderstanding. For example, we try to retaliate in anger towards other people, and then we engage in harmful behaviors to other people. Then in order to protect your own sense of security, your own sense of self, you begin to lie to other people. And then so on, we begin to engage in such behaviors.
all these behaviors come from that kind of ill-informed wish to be free from suffering. And but in that process, what are the consequences that we suffer as a result of these behaviors? When we begin to engage in harmful behavior to others, then in that process we lose the trust of other people. We begin to suffer in the future, and then similarly, when we begin to lie, then we lose the confidence of other people in us, and so forth. So this is the manner in which we kind of, by a wish to actually want to overcome our sufferings, we engage in acts that actually accumulates the condition and causes for us to suffer more. 지금 알아서 가래 요래서와이나 아니베 소속인 돼야 잡을 가른 되고 그랬으나 대원 되고 그랬어. 이는요 대원 되죠 또 그런 게 되와 소속의 대원 되고 이는요 소속을 미시비 몽부 대요 온게 소속을 가르스는 디지트 스퍼런 잠네 매바다 제동 마시비 온게 알레 디지 용이 차라 가르스나 단디 여대야 디지트 스퍼런 잠네 매바소야라고 제도 그랬지. 돼야데 디지 되고 그랬대 제야데 가르스나 대글 로초 동아다고 제도네 아니 디지데 매바도 소도 그랬어 지죠. So then this is exactly why Shantideva in his text Guide to the Bodhisattva's Way of Life explains to us that even though sentient beings desire happiness for themselves, but due to ignorance and delusion, they actually accumulate the causes and conditions to suffer more for themselves. 시기 지대로 동안 돈도 상여주 동안 있는 거 맞아. 말아서 뭐 가지치는 동아딘 되게요 말이. 동아디 더 튕겨요. 이나요. 동아기 출 반죽도 그랬지. 제동의 마신이 가르스데 동아기 제정도 되게 되버지. 차되기 그랬어. And then furthermore he explains that even though sentient beings do not desire suffering and wants to be free of suffering, they actually actively run towards suffering or actively accumulate the causes and conditions to suffer more. 제도 다당이 컨디션이 시기지 디지 두기에서 거리데 저도 가르가르서는 동학의 제정도 되게 마도 은이기 디지트에 가로서 가르서는 두투기에서는 두투기에 말했어. 디지디 은이디 들어가지 발라 동아디 아버지 디지 타고 그래. 동아디 아버지 디지 맡아 봐야서 아니 가로서 가르서나 강함 뭐고 연대하기 내가 아버지 어떻게 차대 그랬어. 되지지. So then saying that we want to achieve happiness for ourselves, we inadvertently run towards suffering most of the time. And why do we do this, saying that we want to achieve happiness, and then kind of put ourselves in suffering again and again? This is because we do not have a true recognition of what suffering is. We do not truly identify what suffering is, and that's why we mistake suffering for happiness. 도리체 차대기 그랬어. 다트레스는 딱 제도 가족이 때문에 연락준이기 시고야 그방가 잡아대 좋은 잡아대 가르치나 고동을 잡아대 야보동 동아대 권인 중고 예매 야보 가르치나 야보딘 가세 고왕 고동을 잡아도 동아라서 뭐 모두 집어이나 아니 뭐 봐라 가르치나 고알 제와롱도 까봐도 아니 동안 고타기 아니 타나대 야보지 고 타고 고요하나 동보 가르치나 고알은 주도가 잡아대 시고 와인서 다 때문에 연락준이기 시고비 기반으로 좋아다고 미유다고데 어때 차대 그랬어. So at this point now we understand the purpose of the 12 links of dependent origination. The purpose of the dependent origination is to offer us an introduction to the manner in which we begin to actively accumulate the causes and conditions to suffer again and again in samsara. And if we are able to come to a true recognition of these causes and conditions, then we have a way to work towards liberating or overcoming these sufferings truly. Yes. 어디다가 차대 그랬어. 당가로도 가도 빠빠 시에기 조 가르스나 텐데 연락 주니 시야 되라고 그랬어. 다 텐데 연락 주니 때 마산지긴도 간도 주는 송요를 세워야나 살이 좀도 세기래요. 같이 텐데긴도 연습도. 니도 가르스나 살이 좀도 되느라 아니 산지 가르스나 텐데 연락 주니고 거니 고안고도 그런 바지.
So then now the particular discussion on the 12 links of dependent origination comes from a particular teaching given by the Buddha himself, and this teaching is titled the Rice Seedling Sutra, the teaching on the Rice Seedling Sutra, and sometimes also known as the dependent origination teaching. Yes. 제도 마송사긴도 되려 메인텔랑 아주 살리중빈도 스타게도 제도 살리중빈도 세야데 간디다고 그래서는 산지기 마텐제 송사기 아니 빼대기 메인데 아니 도스지네 가르선 돌아야 마다샤바 어디다가 차도로서. So the reason why this sutra, this particular teaching is called the Rice Seedling Sutra is because the Buddha in the course of his teaching on dependent origination began to explain dependent origination by citing the example of a rice seedling that was just growing up. 제동 살리 좀바스 가르서 가르서나 살리스야데 나가모 아니페 가르서나 자갈라 디직 메니도 살리스야 다데 손데 믹스기에 나면나 미시딩 아주 베기는 지요는 살리스야 좀바스 오늘 데라야 좀바스는 종구야 뭐부 지위 니가 든지제라 뒤수 든지제라 아니 산지기 살리 좀바데라 아니 베텔 때니 아니 된저 송와인사 아니 살리 좀바스라 메 따고 바지세데 어도진 차도 그래서 So this is the reason why this particular teaching is called the Rice Seedling Sutra, because the Buddha, when he was about to give this teaching, saw a rice seedling, rice seedling, and that rice seedling was just about to sprout up, and he then taught about dependent origination, citing that process of growth of the rice seedling that was just sprouting up. 어트리지니 차도 그래서 다 책진을 누리 가르송은 누송도 게노다 수텐진 대원 용화대 추동 수추동화대 손지동 시송바 델라텐이 텐진 대원 용 동시나 가르스나 다 공부 마송사 게노도 졸라 게노 수이나 가자 세이나 요 텐데기 나자 통하라고 이나 대기 추동도 그래서 추 델라텐이 가르스나 아니 산지기 공부시야도 타바다 탐지 집이 공부시야도 탑도 그래서 어도지네 마송 요래서야 돼. So in that teaching from the Rice Seedling Sutra, the Buddha has said, whoever sees dependent origination sees the Dharma, and whoever sees the Dharma sees the Buddha. So with this statement, he makes the point that whoever understands dependent origination as the true nature of all phenomena, whoever sees dependent origination sees the true nature of all phenomena, and whoever sees the true nature of all phenomena sees the Buddha. In essence, means you achieve Buddhahood for yourself if you understand the true nature of phenomena. Yes. 제가 다 든두기 땡진 대원 중한테 통화했더니 추통거래 시비 아니 땡진 대원 중한테 가르래 세와이나 땡진 대원 중한테 시작하는 데다데스 네 예비나 든종마스 네 집이지 네 집와데스 제가 네 예비나 지디여나 디비딘 중거래스 네 예비나 든종마스 온데 지디 여바이나 아니 디비딘 중거래 세야 어토지니 마 대시자요레스. So when he says whoever sees dependent origination sees the Dharma, he means that whoever sees and understands dependent origination sees the true nature of phenomena. And then he expounds on this statement by saying, what is this dependent origination? And the dependent origination is explained in this short verse. He says, because this exists, that will occur. But because this has arisen, that will arise. So in a sense, it means that because the cause exists, then the result will occur. 제도 제디여나 디비디 라시진 중그레서 와라 답변은 아주 대로 지 소소라 가르에서는 빼라고 샤와이나 나차 용약의 지진 차동지 추대와라고 지요여나 그 라시기 가르에서는 나차디 까트 말고 라시디 용거이래서 다는 시기 디비디 주야라 지지주 추도와이나 그 디비디 라시디 용거이래서 빼라고 나차더블 자와이나 나차 용약의 지진다고 지 차동지 추와이나 나차디 그 라시 랑으로 왔어 제도 디비디도 대처발라 아니 가르에서는 지지디 초바지여서는 아니 젤레티니 가르에서는 디비디 중거래 세야돼 드리진이 되시자고도. So in this verse, because this exists, that will occur. It means that because this particular cause
then the kind of corresponding effect will occur. And now we can understand this by citing the example of a disease that manifests in our body. So if the causes and conditions of a particular disease arising has already been perfectly accumulated, then no one can stop that disease from manifesting in our body. So similarly, because this exists, that will occur. Because the cause exists, then the effect will naturally manifest or naturally occur. Nimbaden dechi bichi dechi sia terindo. Cheso jete le yena dibi din jungure sin de shejawonde yena yo jet yinse tanji le dibi yinse tanji jungure wesena jungure bare. Kariji jungure sena dibi teyon rang jete do re tubaletini jete do re tubaletini dibi te tin jungure mato ji yeba tanji kono dibi tanji jungure wesena leon jungure mare dechi bichi dechi sia de jete gasin dibi de jijeletini jungure de jete de rang tubi jijeletini jungure mato so then the second line, because this has arisen, that will arise. So here the Buddha makes an important point. Then if the first line says that because the cause exists, then the effect will occur, then it does not mean that from a particular cause, then all sorts of results or all forms of effect will begin to manifest. It means, the second line makes the point that because this has arisen, that will arise. Because this particular cause has arisen, then a particular effect will arise as a result of this cause. And the relation between the cause and the effect should be that the cause is congruent with the result, or the cause should be of a similar kind with the result. And not that one single cause gives rise to like endless and infinite effects and possibilities. 간주제 사와이나요 리뷰요 데도 투바지 연구 거래 마도 가래 리뷰요 데도 투바지 연구를 해서 알아 도모데 리전의 리뷰로. So this is the importance to understand that one cause does not give rise to like infinite effects. Only like similar one cause gives rise to only similar effects or similar results. Or like as we say, like congruent cause gives rise to congruent effects. And this statement, we can kind of easily understand it with this example. Good actions lead to good results. Bad actions leads to bad results. 드리진 연구에서 빼나가도 디지 시아데 갈르팅 연구에서는 개와치발라티니 개와치발라티니 디베시아데 대와디 연구에 아니 가르스네 디베 아니 메개와치발라티니 가르스 자도자 치발라티니 이 디비 동화 시아데 연구도 와서 제도 개와치발라티니 디비 동화도 연구 말에 디비 메개와치발라티니 디비 대와디 연구를 위해서는 연구문도 와서 디베티오 가르스는 롱롱기 투비 지지를 주거를 마도 지제 강가리 디비디 연구를 위해서는 이 연구 말에 이제 시도치 자그레스 아티지는. So in other words, happiness comes from virtuous actions and suffering comes from non-virtuous actions. So we cannot say that happiness comes from non-virtuous actions. We cannot say that suffering comes from virtuous actions. So in this we understand that one kind of cause does not give rise to all sorts of effects. It only gives rise to a similar kind of effect or similar kind of result. 제도 더 논식 빼라바라바도 보지 저와에는 가로수 빼는 사변을 빼자와요. 디기 사변 파도와에는 진지지 그래 마도 대라 조던 테마라서 지엠도 와서. 제도 조도 테마 파도와에는 저 조도 테마 지그래 마도 아니 가래. 그 엔지라서 지엠도 가르치 버렸으나 그런데 지지대는 디비 대도 라운드 레인 튜비가 그런 튜바지 지어요 마도 그런 뮤튜바지 걸 지그래 위해서는 지금 말에 세아데 자도로. So a more like gross example would be the example of a seed. Let's say if you plant a rice seed, it will bear your rice as a crop, and you cannot begin to expect this seed to give you peas or wheat.
this is impossible. So similarly, a certain cause gives rise to a similar kind of effect or similar kind of result. Yes. 제도 들으지는 차디그레스. 들이 예자 가르르스는 지진시야데 런도 투비지리 좋아마지 들이 지진디요 마다바지 고레마도 지진시야데 따발라소바데 달레티니 디비지야게 나자디 예르스네 대요 말이스. 지베타제 런기 지진이 좋아래. 지진디요 마다발라. 지 마다바지리 디비디 중거래. 지 마다바데요 코노가르스는 레이도 투비기 아니 거는 디비지 고레마도 레이도 뮤튜바지 콜라 디비디 중거래에서는 좀 말에 시야데 온데시기 어토치니 자게레스 지차르. So at this point, it is important to now make the clarification that when we're talking about causes and conditions giving rise to a similar kind of effect and similar kind of result, then these causes and conditions are themselves impermanent. These causes and conditions cannot be permanent. So these causes and conditions which are impermanent give rise to a similar kind of effect, a similar kind of result. Yes. 지도다 들을때는 산지기 막 송무도 가르스나 텐데시아 나샤다고데 막 송무도 가도라 마로촌 지딘디 토라 여와기 지다 노보그리 가르지여와 이나요 지진을 띠니 지진 초발을 띠니 지진 초발을 띠니 도시준이 정도 그래 마도 지진 초발을 마도 봐 제바버지기 도시진이 막 수인이 아니 정도 주들이라 버려서는 말에 사드 거는 가르스나 거는 롱롱기 레이더 티비 지진이 중거리 마도 제바버지기 로이와 문도 존이 아니 게 들이지 조기 빠져 So in that presentation of on dependent origination, now we come to understand that the Buddha was in essence saying that all phenomena arise as on dependence upon a collection of causes and conditions, and that all phenomena actually arise or originate in dependence upon a collection of causes and conditions, and it does not arise due to the act of a creation by a supreme entity by the act of a creation by a permanent entity. So this is the point that is being made here, that all phenomena arise independent upon a collection of causes and conditions. They are not created by someone. Yes. 가르레서와이나 아니 디베탄지 지진이 좀 지진이요 좀 마다발이 좀 마다바데요 어랑어랑기 튜발 텔라데니 디베테도 데도 디베요 데도 튜바지 주고레스 페나다 다데스 온디 다마 페자온디 다 텐데 연라 주니기 종기를 안 받아보데 도치네 마송 그레스 하데요. So then he goes on to say that similarly we understand this similarly as the kind of process in which we understood the way this collection of causes and conditions gives rise to phenomena. So we said in the discussion so far, we were able to establish that all phenomena arise in dependence upon a collection of causes and conditions, and these collection of causes and conditions themselves are impermanent, and furthermore, these collection of causes and conditions which are impermanent give rise to a similar kind of result and effect. So similarly, then he goes on to explain, because of ignorance, the compositional actions and so forth. So now he begins to explain the 12 links of dependent origination from here forth. 다 되는 맛이 오는데 다 되는 연락 주기 도치는 마 연구에서 되는 연락 주기는 맛이 오는데 정보디 가려서는 아니 정말 말해봐. 니바디 가르스는 니바디 지지래. 아니 선반나시, 아니 시바미조, 아니 나바 진치, 아니 조바리바, 아니 드바소아, 아니 제바시바, 아니 가발렘바, 아니 제바시바, 아니 주기바지와, 아니 주기바 같이 지리비 텐데시아비. 도치니 아니마 텐데가라바디 도치니 마송 그래서. So then the teaching goes on to present what actually are the 12 links of dependent origination. So you all have the handouts, and to kind of enumerate the 12 links of dependent origination, they are in these orders: ignorance, compositional action or karma, consciousness, name and form, the six senses, contact, feeling, craving, grasping, becoming or existence, birth, aging and death. 제도 다 되게 연락 주니 되레스. 다 대이 노나 가르스 알랭 아주 마 도도소야라
Jitodang, Tuzine, Dibital Toshi Grace. So then, in that enumeration of the 12 links of dependent origination, first it is important to understand that they are further kind of categorized into 6 causes and 6 effects. That Jito de Tabunga Jibayana, Tombuniba Samba de Che, Toma Maria Baniba de Samanashi Tesumche, Tikala Jelamasum Karazina, Jeba Sebaton, Gabalamba, the Jeba Sipa, Tombuniba Sambaton, Jeba Gopa Jeba Titrude, and the Jedis. The Lama Trudi Karazana, and Jibiris, Motochi the Kanisma Gogures. So these 12 links are further divided or categorized into 2 kind of links. The causal links and the resultant links. And to kind of identify what are the causal links, then it's the first 3, ignorance, compositional action, consciousness, and then the 8th, 9th, and 10th, craving, grasping, and becoming lesson. 다 라마 도치니 디비다 버레스 대체 다 어투시다 버체 다 라마 도데 가도 지데로 시바 미자가 바 진짜 두바리 바 dimba 초아스 다 대신 오데 다 텐데 연락 주지데 마시에 오데 가르스네 가론소 아사치 코알에 지와 조바트바 제발라 아니 가르지 고르스네 제토다 제토츠발레 테네 아니 지비가 토티 투그레스 코알에 지와 조바트발라 아니 가르스네 텐데 연락 주지 총아지 고르스 코알에 지와 아니 배 조발내 발라서다 코알에 지와 조발내 발라 아니 텐데 연락 주지 되니 투고레스 어때 저도 될 때는 코알에 포도베라 바라보데 지야로 수치니 그래서 So for a sentient being to take complete rebirth into samsara, then this collection of the 6 causal links is necessary. 도시자 저 차도 그래서 제도 마데 보람 마지 용어다 버때 같이시 아마 뚝도 봐 뚝고야 돼요 가르에서 선지기 놀이 마 손셔레스 가르에서 단다데 마 보라지 시해야 돼 단다 가서 동보 가르에서 just sam지더니 디비 시지 아니 just 아니 디비 니스 비 라바다 버지 용어도 제제 자 디비 디비 다다 샤그도 데 마샤데 가르에서 와이나 손지기 만도로 손비 땡데기 돌아 아니 단다 때도 투바 손 요와인자 다들 가르도 So then, if these are the 6 causal links, then the rest of them are resultant links. And when we look at that presentation, then we notice that it is the presentation is very non-linear. It is not chronological in that sense, that one certain set of things give rise to the next set of things. And so this is because in the presentation of the 12 links of dependent origination, it is first important to recognize the causes first and the kind of corresponding results that gives rise to the corresponding effects. So this is the manner in which the Buddha began to present the 12 links of dependent origination in a very non-linear format. 그래서 둘이지 차도 그랬어. 단 어로도 빼나 가서지 지원해봐 제발라. 거리지 고랬으나 동부지 텐데 조디지. 아니 디쇼라. 아니 디비텐데 조디 도치네 조고 고랬어. 롱더다 저와 인 동부지 텐데 조더죠. 디쇼는 디비텐데 조디 도치네 마 용고 고랬어. 용고 고랬대. 얘는요. 산지기 놀이 둘이지 손쉬야지. 미시기 그런시 용 그바다 진짜 예스. 어토진이 손여랬어. So then, in order for a sentient being to take a complete rebirth in samsara, then one needs to first accumulate the complete collection of the 6 causal links, and then these 6 causal links further give rise to the 6 resultant links. And but the Buddha doesn't give the teaching in such a linear format. The Buddha gives the teaching in a very non-linear format, and in the sutras it is explained that there is a special purpose and there is a special intention behind this non-linear format. 대체 다트르스 디그미로 대체 다 대도네 동보 가도 가르스네 대대 연락 주님 통마디 가르스나 마리파스 통미 마리파스 온데 다 지게 쪼어다버디 지게 싸워다버디 쪼어다버디 가르스나 아니 마리파 시야데 자기열이 시야데. So then
the first of these 12 links of dependent origination is ignorance. And ignorance in this context is what we call the first stage ignorance. And this first stage ignorance is the root of samsara, the root of being born into samsara. 디 얘가 주인 너니 도미 말이 봤어야 돼. 코와 그게 싸워요 돼 있어 그래서. 제도 코와 제와 렘바 제발 지做的不的 스트레스는 도미 말이 봐레스. 가시 저런 코와를 잡고 와요이나 다 코와 조사게 지 싸워대 보마다 봐이나 아니 코와를 잡아지 요래서 코와를 잡아요 말이스. 이와 인자 코와 거기 지 做的 말이 봐레. 제도 코와를 저를 잡아지 봐라. 도마도 가르 내봐서 그랬으나 말이 봐도 내봐서 마서 봐도 아니 코와 잡아지 요래서. So then this ignorance, this first link, ignorance, is the root of samsara, is the main reason that we keep being born into samsara again and again. And this is the main substantial cause of samsaric existence. So if this is the main substantial cause and root of samsara, then it makes sense that we need to work towards getting rid of this ignorance. So if we do not get rid of this ignorance and abandon this ignorance, then there is no way we can begin to work towards liberating ourselves from samsara. 대체 다 마리바 그런 뭐라고 가르치 차도 그랬으나 마리바 아시아도 여러 몽장 유티기 니로 되라 몽장 되라 아니 가르스나 마리바 고치 이찬이 마리바 아시아도 여러 몽장 되라 아니 마리바 아시아 시작을 그랬어. So then what is the nature of such an ignorance? It's important to understand this at first. So when we're talking about ignorance, then it is a mere misapprehension of the object, mere misapprehension of what we are trying to understand. 제도 대체단체의 말이바 니시도 여러 몽상의 말이바도 여대라 추주로 지디기기 말이바시 니라고지 시용 그랬어. 그래서나 제가 말이바 여대라 몽수되라요. 추주로 지비고니 여대라 가르스나 몽수가 지동 추주로 만지바 이나요. 그걸 가르쳐서 저와들로 몽상 시야돼. 그다와 니투치니 연구해서 So then when we're talking about ignorance, then in the Buddhist system we talk about two types of ignorance. An ignorance that is a total misapprehension of the object, and an ignorance that is just a kind of deluded or just ignorant of the object or the nature of the object. 제도 단다 간주기 연합 주진 농지지 시대비 도모 말이 봤어야 돼. 여러 추주로든 집이 말이 봤어야 돼. 자비 여러 몽바자 많이 비 유코노요 가르쳐 우리 니치도 메티 추주로든 집이 되게라 아니 가르쳐는 말이 봤어야 돼. 시작 열에서 하지. So the ignorance in this context, the one that we are talking about, is not just that mere ignorance of the object, the mere delusion about what the object really is. It's a total misapprehension of the object. 제도 마리바 대차도 와서 마리바 그런 거 지리도 여러 몽장에서 다 나로도 가르쳐도 그랬더니 근데 자와들로 몽바다 보이나 자와들로 몽비고니 자와들이 슈바예외나 자와들 따다 제택을 했으나 따다 제택을 말했어. 자와 따다 제 마다 봐이나 콜린 디비 가르치 연구를 했으나 디비 누가 제리마도 아니 디비 야제도 연구를 했으나 연구 말아 왔어. So then if this is the kind of ignorance that we are talking about here, total misapprehension of the object, then what is the implication of such an ignorance in our behavior and in our actions? So we can naturally understand that if our action is informed by ignorance and delusion, then can we really begin to expect a good result out of such an action? This is impossible. 저는 나로도 난주기 리가 제대주라 도스진 빼다고 자네 집하다고 자로 리가 되기 제동대 야부 리가 될라 제동을 뭐뭐하지 리가 제동대 야부지 시와이나 아니 될라든 리가 징계나 강함해 봐 될라든이 가르스나 지리송 부지 용고요 받은 나로도 용이 툰이 시작되고 거라서 대노시 기 가르스나 지리 야부지 용고요 받던 리가 지야대 소속이 하마고 하지 몸비 콜레 리가 지와이나 리가 따다 지고 말 리가 따다지 맞아 봐이나 거기 집에 되어 따다지 죽으려서는 지금 해 받은 거라서 돈 라시다고 차대 걸어와서 삐뚤이다고 차대 그래서. So this is like very evident from our own experiences. For example, if you want to do something or achieve something, and if you have no idea about what to do, if you are totally ignorant about
about how to achieve that thing, then can we really begin to expect a good result out of the kind of effort that we put into it? This is very hard. But if you are well informed ahead of what it takes to achieve something, and you are well informed ahead, then one can begin to expect a good result out of such an endeavor. So this is what it means that ignorance is the root cause of our suffering. Diri yinza, ta ngaro tsuke chi karayasina, ma kanchu chi yuwa ina chi, dewan dugu yore, dongan dugu yore mari, dichi drip dugu yore, te yung dichi draya ki jide la moni, ani ngaro tsu chawa chi yondi, dichi draya ki tsep de la, dili chung karayasina, donga monga to, donga chiwa rago chi songu do wasi. Opi tino chi chadi gore sa. So now, as all of us actually do want happiness, do want to achieve happiness, and we do not want to suffer, or we do not actively desire suffering for ourselves, then what is the kind of role of ignorance in this? In this, now, even though we desire happiness and we do not want suffering, we remain ignorant of the true cause of suffering. We misapprehend what happiness is and what suffering is. So this is the reason why we keep suffering, even though we want happiness and we do not want suffering. We are totally ignorant about the true causes of suffering and the true causes of happiness. 제도 띵에 단다 공딘이 가존데 시제 차이 바다래. 나랑 그 속이 지역이 디지 두기 위해서니 디지 대학이 제대 자지시야도 고마고와도 잔대자야 둘이지 지고래. 델라딘이 디지 대학이 차라 딜이 주베 동아치라. 몽아지 속도 왔어. 어쨌든 둘이데 가족이 부주를 그게 싸는데 또 못하지. 디지시야 디지 뇌지 못하지. 아니 지 가서는 디지 대학에 자와들 뭐니 아니 디지 저가지 지고래. 얘네요 딜이 두대. 아니 동아라고 소시야. So despite the fact that we want happiness and do not want suffering, due to ignorance, as we already discussed, we actively accumulate the causes and conditions for us to suffer more and suffer again. Yes. 드리지는 연구를 다때 노식이 빼다 뭐 봐라. 가서 지대 돌아 가려서는 제 소속의 대원 팀베지기 치대. 아니 가려서는 파주들의 지 자와들이 주가지. 델레 알레 대와 태와지다 파자 딜리주 동아 모아서 다데 소기지 세력이 돈이 단다마나 뭐 쉬우지 용거라. 둘이 가려서는 대야 돼야기 치. 니가 잡지 대와도 비치대. 가주 자와들이 주가지. 딜리 대와 줘야기 치대. 아니 동아 뭐부지 용도 비어 봐대. 다 민통나 쓰다고. 어떻게 차대 그래서 대지제. So there are many examples that we can think about from our own lives which makes this statement more relatable. For example, there are many things that we do for short-lived and very temporary kind of sense of relief and sense of gain, which in the long run makes us suffer more. And now in this day and age, due to the development of science and technology and so forth, people kind of run after sensory pleasures, and they look towards these sensory pleasures as a form of relief or a form of happiness or a form of escape from the kind of mental turmoil that they go through. And these are very short-lived and short-sighted kind of approach towards what constitutes true happiness. 대체 다들이서 오데 다테노네 가도 말이 빠데 아니 가르스나 연락 주니 용기 구에 짜와 지에 짜와라고 이도라고 되라 도스지는 만 대시는 로아이나 다 말이 빠데 지 쪼다고 좀 동안까지 용서라고 쪼다고 이도라고 되라 도스지니 가르치나 아니 만 대시잖아 로기 있어야라고 되라고 지제. So now this in the 12 links of dependent origination, this is the main cause of samsaric existence. This is the true cause of our suffering, ignorance. 제도 다 니가서 말이 빠셔야 돼. 가르를 시작해서 내가 가사게 다들 좀 봐지. 단지 직다 써야 되라. 아니 말이 빠샤고 그랬어. 고아 군지기 지조 도미 말이 빠셔야 돼. 가르 시작해서는 나라서 가르에서는 배 다들 좀 봐지. 가사게 다들 좀 봐지. 단지 써야 되라. 어떻게 지내니? 말이 빠셔야 돼. 어떻게 이제 그래서 되지죠. So then, what exactly is this total misapprehension of the object, which we say is the ignorance, which is the main cause of our suffering? Then, in
this context, that total misapprehension of the object is what we call self-grasping, grasping at a self that does not truly exist. And it comes from the view that equates the collection of impermanent aggregates to an I that kind of exists over and above this collection of aggregates. 제가 되게 단지 되게 다다 저번 지주도 가르려서 아니는 아주 나 시야지 가서 소소 나 시야지 풍벌라 마대 봐 풍벌에 요 많이 봐 랑자지 그런 집이 요 받지 농아지 샤되기도 한 지도도 와서 말아서 나 시야지 가르려서 풍벌라 마대 봐 풍벌에 요 많이 베토니 나 시야지 소소 가도 있는 나 시야지 로지기도 와서 단지 시야지 대해서 So what do we really mean by self-grasping, which arises from this view that equates the perishable aggregates to the I? So herein it means that we begin to conceive an I that is not independent or not dependent upon these collection of aggregates. We think that there is an I that exists separately, independently from the collection of aggregates. 제가 단지 되게 가르치고 그러잖아. 나 가두이나 나 시야 대비 나지 될때니 아니 소소 달아 차비 차봐. 나 차서 소소를 차비. 아니 차봐. 내 차비 내 내용 그래서 So in that process of conceiving an I or grasping at such a self, then from grasping at such a self, then one begins to develop senses of attachment towards what we call I or me and mine. 제가 단지 될라 때는 달아 차비 차봐 돼. 차봐 될 때니 가르치고 있어. 나고 와서. 다 나이 있어. 나이고 나이 매 나이 공부 시작다. 나이 주고 나이 조모 니 잘라 시작도 뒤를 미비 아니 차봐 시작돼. 아니 내용 그랬어. 나자 될 때는 So then, with this self-grasping, one develops first an attachment towards what you call yourself, or myself, or I. And then through this attachment towards what you call I and mine, then you begin to develop a sense of attachment towards what you call yours, or what we call ours, or mine. So for example, you say there is an I first, and you develop an attachment to this I. And then you begin to develop an attachment to what you call my eyes, my head, my hand, and so forth. 대라 때니 나가와 차봐 대라 때니 가리 연구했으나 다 말 대화 보고 날 대화 보고도 말 동화 보고 문도 써야 돼. 아니 가르스나 대화 써야 돼. 말 대화 보고도 써야 돼. 소속이 가르스 대화를 차봤으나 문도 다말 대화 보고도 말 동화 보고 문도 써야 돼. 로디 연구했어. And then the mind begins to rify into an intention which says that now I want happiness and I do not want suffering. 다 될 때니 다 다기 대화를 차비로 다고할 때니 다 차와 대화를 차봐 될 때니 다기 대화 드비치데 아니 차와 되는 좋은 거래서 아니 차와 되는 좋은 거 아니 리사 다 대화 드비치데 아니 그 수도 가래서 디지 드비치데 차와 되는 좋은 거 아니 리사 So then, with this, as these kind of self-grasping gives rise to an attachment toward what we call I and mine, and then through an attachment towards what we call I and mine, one begins to develop an intention or a desire to want happiness for oneself and to not want suffering. Then this intention, this desire informs our actions. We begin to actively now engage in acts that we think will help us achieve this happiness that we desire and abandon this suffering that we do not desire. 제도 다 들이 다리 대화 드비치데 에디 도치니 아니 잡아되는 좋은데 다 받치나 잡아되어 온게 잡아되는 좋은데 아니 가르스나 레사 리텔니 가르스나 아니 베는가 다리 대화 드비치 다링이 사나시리 말 디지 용치데 말 자데자 고마시야 자디시야 지 드리지 용도 같이 다기 대화 드비치데 자와 송버티 지와데 저거 지와이네 텔레티니 아니 그 이제 디지 용고 요레스
될 자와 독자지 제완도 좋아이나 자와 될 때는 집에 가려서는 아니 집에 동아서야 돼 용어래서. So then, as you now actively engage in behaviors or in actions, then you begin to act in ways act in ways in which you think you are now achieving happiness for yourselves. And in that process, due to ignorance, one begins to lie, one begins to actively harm other people, and through this kind of non-virtuous actions, one begins to suffer bad results or suffer the negative consequences. 다 대신 오늘 잡아도 원한다고 된 가지고 반도와이나 다 다다다고 랍차레스 가르레스와이나 단대시디야게 자와데르 자와 독자지 자와이나 자와 독자라더니 디비 동아디 주그레스 디비 동아디 가르라더니 용거레스와이나 아니 가르 다리기 다기 대와 두비체데 자와 리데라데 리데 가르라더니 용거 빨리 동고 디비 동아데 가르라더니 용거레스나 자와 독자 제바이나 되는 디비 동아지 주고레 디비 동아디 가르라더니 용거레스나 다리 공 자원 주사기 리데라더니 아니 So at this point now, the kind of our previous discussions about previous discussions in which we cited many verses from these masters make sense now. Now in that, when we say that virtuous actions brings you happiness and non-virtuous actions brings you suffering, then these non-virtuous actions, which is informed by a sense of ignorance, gives rise to a set of consequences which we suffer through. 제도 다르다 리비 동아디 리텔라티니죠. 리테 가르스나 다기 데왈라 차비 차바텔라티니죠. 다기 데왈라 차비 차바티 가르드는 다가왈라티니 차바텔이죠. 다가와 집이 차바티 가르드는 이거는 달라 차비 차바텔이. 다기 차비 차바티 가르드는 이거는 다 통미 말이 봐 세아티스. 차송 용거라고 돼. 도스진이 온데게 그래서. So now, if we now try to understand this properly, then we understand that our suffering comes from our actions. And these actions are informed by a sense of wanting to achieve happiness for ourselves. And this kind of sense of wanting to achieve happiness for ourselves come from this attachment that we develop towards what we call I and mine. And the attachment towards what we call R and mine comes from grasping at a self that we think exists above and beyond the collection of aggregates. And this self-grasping arises because of what we call the first stage ignorance. So this is the manner in which ignorance indeed constitutes what we call the true cause of suffering or the true cause of samsaric existence. So now we break for tea and gather again in